Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg kwv tij sawv daws, txiv tsoom kwv tsoom tij nyob rau saum huab saum cua no. Ua ntej ntawm no kuv yuav los tham txog kev tsis sib zeeg nkag siab los yog hais tias ua li lawv hais, nyias xav nyias zaj, nyias xav li nyias xav. Yog li ntawd peb kuj muaj kev tsis sib to taub, kev tsis sib nkag siab ntawm kev ntaub khub niam txiv los yog ntaub khub txij nkawm nyob rau hauv lub neej. Tsis hais muaj nyiaj los yog txom nyem, nyias yeej muaj nyias txoj kev taug. Muaj coob leej thiab coob tus. Muaj qee zaum thaum yus xav hais tias lub neej nws txhua yam yuav mus raws li lub siab xav, tej zaum neb khub niam txiv yog hais tias neb txawj sib tham, txawj hais lus sib nkag siab, hais lus sib nkag siab, tej zaum hnub no neb mus ua teb sab sab los yog nyob pem lub luag teb, neb txawj sib tham ces neb mus ua teb neb yuav tham txog kev txoj kev khwv noj khwv haus. Tus txiv yuav hais rau tus niam hais tias, koj niam, wb lub neej txom nyem npaum li no es wb yuav ua li cas wb thiaj li muaj noj muaj hnav, thiaj li yuav xis teb xis chaw muaj nyiaj muaj txiaj zoo li teb li chaw. Tus txiv yuav teb hais tias, koj niam, xyov li tiag, yuav ua li cas los koj sim pab nrog kuv wb tawm tswv yim seb yuav ua li cas thiaj tau noj. Thaum no ob leeg yuav sib pab tawm lub tswv yim los yog sib pab, nyob li hnub no tus txiv mus ua luam los tus niam yeej yuav pab. Txawm hais tias tus niam pab nrog tus txiv mus tsis tau los tus niam yeej ua zaub ua mov los yog ua tshais rau tus txiv noj, muab nyiaj rau tus txiv hais tias koj txiv taug kev ua zoo saib zoo xyuas nawb, maj mam hais lus maj mam zoo saib zoo xyuas thiaj tsis yuam kev txhawb lub dag lub zog qhov no pub rau, dim su tib si pub rau. Ces qhov no los yog hais tias tus niam yuav mus ib txoj kev twg los tus txiv yeej pab tus niam, los yog tus niam mus ib hnub tus niam ho mus tias, ua cas hnub no kuv mus muag khoom, khoom tsis poob li, los yog muaj ib tug Hmoob pem tus Hmoob nrad lawv tuaj mas hais li ub li no rau kuv mas mob paj hlwb kawg li no los tus txiv yuav hais tias koj niam siab ntev mas, tib neeg ces yeej zoo li ntawd, siab ntev ntev maj mam plhws rau kom zoo nkauj xwb, es siab ntev ntev os, kuv yeej paub hais tias sab koj, tiam sis yuav tsum tau xub xi vim na, hais li no rau tus niam ces nkawd lub neej yeej muaj kev sib haum siab. Vim hais tias koj pom kuv muaj txiaj ntsim, kuv pom koj muaj txiaj ntsim, los yog koj muab txhawb siab rau kuv, kuv txhawb siab rau koj. Ho tej khub niam txiv na lawv tsis txawj sib tham, ces tus txiv yuav sab laj hais tias, koj niam, txom nyem tag npaum li wb no, niaj hnub ua liaj ua teb li wb no xwb, yeej tsis muaj nyiaj li, yuav txog caij kawm ntawv los yog hais tias yuav txog peb caug twb tsis muaj nyiaj rau me nyuam khaub ncaws ris tsho rau me nyuam hnav, wb yuav mus khwv nyiaj li cas los yog tsam muaj chaw siv nyiaj ntshaw yam no yam tod, tsis muaj nyiaj yuav ua cas ne yom no. Hais no rau tus niam, tus niam yuav hais tias, ntuj, ruam li koj na, tub niag ntawd luaj twm los twb tsis paub, ho ua luam los ua tsis tau, mus khwv los khwv tsis tau li luag tej txiv, tsis txawj tsis ntse li luag tej, luag tej txiv mas khwv tau tsheej niag pob nyiaj. Koj tub nkeeg los tub nkeeg, ua dab tsi los tsis tau. Nyob li koj xwb yuav cas tau noj, zoo li koj mus ua luam yeej tsis tau noj li os. Thaum siv cov lus no ces tej zaum koj tus txiv nws twb txawj los yog nws twb paub, tej zaum nws tsis txawj mus fab kev lag luam, los yog nws twb txawj mus rau ib yam. Piv txwv tias koj tus txiv no nws tsis txawj ntse mus rau fab kev lag luam, los nws yeej txawj ntse mus rau nrab kev kawm, nws tsis txawj ntse rau yam kev kawm los nws yeej txawj ntse mus rau faim pab kwv tij los yog faim ua vaj ua tsev, nws muaj ntau ntau yam na. Qhov no mas piv tua yees xwb, zoo li ntawd piv tias tus neeg ruam xwb na, nws yeej yuav tsum paub ib yam, ib yam mas yog yam nws nyiam tshaj plaws. Tiam sis cas nyob rau hauv lub neej txoj kev npau suav tsis zoo li ntawd na. Ho koj tus niam los ib yam nkaus, yog hais tias tus niam ho hais rau tus txiv, niam ho hais rau tus txiv tias, koj niam, koj txiv, ua cas hnub no kuv mus muag khoom, lawv yuav kuv cov khoom mas tsis haum lawv siab, lawv coj tuaj thim mas lawv nrog thiab kuv mas sib, los yog lawv twb coj mus Piv txwv tias lawv yuav kuv cov khoom mus na coj mus tsis haum siab lawv tseem rov qab coj tuaj thim, thim nyiaj ua li no mas mob kuv paj hlwb kawg tiag. Cov tom Hmoob ntawd phem kawg no. Tus txiv tsis hais zoo rau, tus txiv tseem hais rau tias, zoo li koj ntag los mas, koj tseem hais tsis tau thiab, ruam li koj na. Nws mus rau yam tshiab lawm thiab. Ces no yog ob khub niam txiv hais lus tsis sib mloog tsis tas li ntawd, luag tej khub niam txiv luag txawj sib tham luag yuav tham mus rau yam tshiab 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 mus rau yam tshiab thiab tham qhov zoo xwb. Txawm yuav muaj teeb meem los luag plhws rau lub qhov cub cig loj luag thau kom tuag. Tiam sis yus tej khub niam txiv yus tsis txawj sib tham na, ces yus cia li, yus twb pom lub qhov cub cig loj li tsij rau kom qhov cub npau kub hnyiab kiag. Piv txwv tias koj tus phooj ywg thiab koj na, los yog hais tias koj tus poj niam thiab koj, koj twb cig lub ncuav rau qhov cub na, koj tus poj niam twb pom tias lub ncuav, koj lub ncuav kub hnyiab tseem tias, thaub, tuaj nram no kuv koj. Yog tsim nyog tiag ces nws pom nws twb muab tig kiag lub ncuav, lub ncuav ci rau qhov cub los yog daim nqaij ci qhov cub twb yuav kub hnyiab, nws yuav tsum muab thau kiag nws tig kiag rau. Nws pom nws tseem tias, thaub, kuv hais koj saib. Yus mus txog ntawm nws mas tias, ub, koj lub ncuav twb yuav kub hnyiab yog koj tsis tig na no rau yus, yus mam rov qab mus tig lub ncuav, lub ncuav twb kub hnyiab na. Qhov no yog nyob peb txoj kev ua neej, kev sib xav nws tsis sib xws ib yam nkaus, vim nyias muaj nyias txoj kev xav. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau hauv txoj kev ua neej na, tej zaum nyob rau yav ntuj dhau los mas nws kuj tsis tshua muaj dab tsi ntau, tiam sis nyob rau tiam neej tshiab no nws muaj, tiam 21 tshiab no nws muaj ntau tsav ntau yam xws li nej siv lab npau computer los txhua tsav txhua yam, tsis yog hais nej hais kuv peb sawv daws tag nrho, peb siv lab npau computer. Tej zaum neb khub txij nkawm no neb twb ua, nyias twb muaj muaj nyias kev nyuaj siab los yog nyias twb muaj muaj nyias kev txom nyem, mus khwv noj khwv haus tsis tau nyias twb nyuaj nyuaj siab txom nyem na. Ces tej zaum koj yog tus poj niam koj ho nyiam kom tus txiv hais lus mos lus muag lus npliag koj, tiam sis koj tus txiv nws ho tsis yog hom txiv neej ntawd na, nws mus khwv los sab sab ces nws nkees nkees pw tsis tau, koj pheej tham nws tsis nrog koj tham li. Koj pheej hais lus rau nws, nws hais ub hais no rau koj thiab xwb, hais tej qhov phem phem rau koj. Ces koj txawm tsis xaiv cai nws tsis quav ntsej nws, tiam sis nyiaj txiag nws yeej khwv tau, kam noj kev haus nws yeej pub koj noj koj haus tag li. Tiam sis mas piv txwv tias koj hais tias koj pab kuv zov me nyuam li ua yam no yam no hauj lwm rau kuv mas, nws tias ua kuv nkees nkees li kuv so tso, tej zaum nws twb mus hauj lwm ib hnub los nws nkees nws so na. Koj pheej txib ub txib no ces nws npau taws, nws txawm cem koj los puas. Ces thaum no ces koj txawm muaj kev xav li koj muaj tej niag phooj ywg nyob hauv Facebook, nyob hauv WhatsApp tej ntawd ntau ntau na yom. Ces thaum ntawd koj yuav xav tias no tuav yeej yog tus poj niam xwb, koj yuav xav tias pab hais lus tsis haum li, sib ceg li sib ceg ib qho los cem ob qho los cem xwb. Kuv sim hu mus rau hauv saib, koj mus tso tej duab hais xus tso rau hauv, tej tug txiv neej comment zoo rau koj. Ces koj xom cai na, koj tseem sau ntawv comment mus rau thiab. Koj thiaj ces yus tseem sib comment ces hu sib tham ntag. Ces thaum no tus txiv neej ntawd mas tus nws niaj hnub comment rau koj ntawd tus ntawd nws tsis muaj hauj lwm na, nws nyob xwb na, nws yog ib tug neeg nyob, tej zaum nws tus neeg ib yog tus neeg uas nws tsis muaj hauj lwm dab tsi ua, qhov ob tuaj ntawd los yog nws yog ib tug neeg uas siab ntsws thoob thiaj es nws twb cov teeb meem kev phem nws yeej muaj ntau, tiam sis nws xav tias kuv nyiam koj, koj yog tus neeg tshiab tshiab, yog ntawd kuv yuav tab cai hais ib co lus zoo rau koj niaj hnub xav ua hnub hmo hais cov lus ntawm no rau koj kom koj tsis txhob nco qab txog koj lub neej, hais kom koj vwm kiag mus no ces luag cov lus mas luag hais li ntawd hais zoo rau koj tag li no lawm, tej zaum nws rov qab pw ib chim, nws mam rov qab xav tias kuv yuav hais li cas thiaj zoo ne, mas nws tseem muab ntawv sau tib si cov ntsiab lus qhov zoo zoo uas yuav hais rau koj vwm ntawd, mas ib chim rov qab txog lub caij nws nrog koj tham nws mam rov qab hais. Thaum no ces koj mus ntsib tus neeg no ces koj vwm, koj xav tias txiv neej nyob ntiaj teb no ua cas thiaj txawj hais lus zoo tag npaum no, txawv deb npaum tuaj thiab av na. Ces koj cia li mus vwm na, tiam sis thaum koj tau, nws yuav tsis zoo li npaum li qhov uas koj tham ntawd. Peb ua neeg nyob na, tus neeg txawj hais lus zoo tshaj plaws thiab hais lus mos tshaj plaws, tus neeg ntawd tus neeg cem neeg keej tshaj plaws. Tus neeg ntawd tus neeg nyaum tshaj plaws tiam sis nws tsis tau sim nws lub maib rau koj paub xwb os, nco qab ntsoov. Tsis tas li ntawd xwb, nws tseem muaj ntau yam xws li nyob rau hauv txoj kev ua neej na, tej zaum yog qhov no mas mus rau ib faim lawm, ho yog ib mus rau ib faim na, tej zaum koj tus txiv los yog tus niam no koj twb mus khwv khwv mas koj twb ua hauj lwm txhua tsav txhua yam, yog koj ua li xwb tiam sis tus neeg ntawm koj ib sab, koj tus poj niam los yog tus txiv ntawd nws yeej tsis pom koj txoj kev zoo na, koj npaum cas los nws mus qhuas tus tod tus tid tus pem xwb. Nej hnub muab ntsws rau tias tej kwv tej tij mas tus tej neej tej tsav tus no zoo npaum no tus pem zoo npaum no, koj mus cuav zos los pom luag tej poj niam los yog luag tej txiv khwv tau tsheej pob nyiaj los koj tias ruam li koj tsis txawj khwv li luag tej, luag tej mas khwv tau npaum ub npaum no. Yog koj muaj peev xwm npaum ntawd ua cas koj tsis tawm koj lub tswv yim ntawd nrog koj tus txiv los yog tawm lub tswv yim ntawd nrog koj tus poj niam neb mus khwv noj, ob leeg mus khwv na. Es vim li cas koj thiaj nrhiav lub tswv yim ntawd los tawm tsam nws tas li tas li tas li xwb mas? Yog koj li no na, ces thaum nws chim koj xav tias kav liam thiab kav liam, thaum kav liam thiab kav liam ces nws yuav dhau mus muaj tus neeg thib peb os. Thaum koj chim kuv tsis ntxias kuv chim koj tsis ntxias ces tsis hais tog twg li nws yuav dhau mus muaj tus neeg thib peb. Thaum muaj tus neeg thib peb ces teeb meem yuav los ntxhov quav niab rau koj lub neej os, tsis yog tus txiv los tus niam li na, peb txoj kev ua neej nyob. Nyob ntawm nej nej xav li cas, tiam sis nyob ntawm kuv kuv xav zoo xav li no. Txoj kev ua neej nyob tiam sis yog tus tib neeg tsis to taub nrog koj na, ces nws yeej nrhiav txhom koj qhov kev txhaum tas li na. Nplog tias has cav cus phim na. Qhov zoo, qhov koj ua zoo, qhov koj ntawd mas nws yeej tsis qhuas koj li los. Tiam sis nws nrhiav qhov koj txhaum mas nrhiav tas zaj tas zog los hais los ab li ub li no kom koj, kom ua koj tsis muaj chaw rau siav li, koj nyob tsis tau nrog nws mas koj khiav pem khiav nrad rau ub rau no. Thaum no ces nws tias koj mas nws tsis xav nrog nws nyob mas nws khiav rau ub rau no li. Tsis tas li ntawd, lub caij noj mov mas tiam sis piv txwv tias yog koj yog tus niam koj mus yuav tau ib co mov los yog tias xyoo no koj tus txiv ho khwv tsis tau lawm, koj yog tus niam koj ho yuav tau mov los ntau los yog yuav tau zaub tau mov los noj ntau. Tej zaum tus txiv nws twb yug koj los lawm, piv txwv tias tuav yeej neb ua lub neej los 10 xyoo, tus txiv no twb ua kab noog cawm koj tau muaj 5 xyoos 6 xyoo 7 xyoos, koj nyuam qhuav khwv noj 2 xyoos xwb. Es koj twb yuav mov ho khwv tau, koj ho muaj peev xwm lub sij hawm ntawd koj ho muaj peev xwm qhov no mas kuv yuav tuav yeej xwb. Ib yam tias yog koj ho yog ib tug ntxhais los puag pem toj siab los ruam ruam, tus txiv mam coj koj los nyob rau hauv moos mam qhia koj khwv noj khwv haus, tiam sis tus txiv twb ua kab ua noog cawm tau koj 10 xyoo na, tus txiv twb ua kab noog cawm koj tau 7 xyoo na. Peb lub xyoo no lub sij hawm ntawd tus txiv ho muaj hauj lwm hauv vaj hauv tsev los yog ua vaj ua tsev qee yam los mus pab rau lub neej koj lub neej lawm, los yog ua qee yam hauj lwm es nws ho yuav tsis tau mov noj lawm. Koj tus niam koj khwv tau koj yuav tau mov los noj, yuav noj ib pluag mas koj cem tias nej ces tos kuv tes xwb na, tos noj kuv nkaus xwb, yog tsis muaj kuv ces nej yeej tsis tau noj tau haus li. Thaum ntej thawj zaug koj tus txiv yuav siab ntev nws yuav hais rau koj hais tias, koj niam, twb muaj koj peb thiaj tau noj los mas. Tiam sis zaum ob zaum peb zaum plaub koj tus txiv yuav tsis hais li ntawd rau koj lawm na. Koj tus txiv nws yuav hais tias, ua cas koj yuav siab phem ua luaj li? Koj yuav khav hais tias, qhov twg los koj, qhov twg los koj xwb, yog li no tej kuv ua yeej tsis muaj nuj nqis ib qho li los? Piv txwv tias xyoo no neb ua tsev no xav neb tsis muaj nyiaj, koj tus txiv yog tus ua lub tsev tag nrho kam noj kev haus yuav tseg rau koj na, vim tus txiv nws muaj lub sij hawm los ua hauj lwm los yog ntawd nws tsis muaj lub sij hawm mus. Es koj los cem tias zaub noj mov noj txhua yam los koj yuav tag nrho, tus txiv yeej tsis muaj xuaj tsis muaj ib yam dab tsi. Thaum ua lub tsev tiag los koj hais kiag rau koj tus txiv hais tias, zoo li koj na, tej vaj tej tsev no kuv txhua tsav txhua yam yog kuv tag nrho, koj yeej tsis muaj ib yam dab tsi na. Koj puas paub tias koj tus txiv yog tus tawm dag tawm zog, yog tus ua txhua tsav txhua yam, koj xav tau lub tsev zeb tsev tsua zoo npaum cas koj tus txiv ua tag rau koj, tiam sis lub sij hawm no nws tsis khoom mus khwv nyiaj vim tias nws muab nws sij hawm los thoob them rau yam ntawd tag lawm na. Thaum no koj tus txiv puas tu siab? Los yog koj tus poj niam puas tu siab? Peb txoj kev ua neej nyob nws muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv lub neej, tiam sis kuv yeej tham tsis tag, tham tsis ntxaws. Qhov no kuv tsuas yog tham me me aiv raws li ntawm peb txoj kev ua neej xwb. Tsis tas li ntawd los koj pheej hais, yog tias koj yog tus niam los yog tus txiv, koj yuav hais ntsees hais tias, koj na, kuv yeej tsis nyiam koj na, thaum ub kuv lam yuav koj xwb na. Puag thaum ub kuv cov hluas nraug na zoo tshaj koj na. Loj los loj, siab los siab, zoo nraug los zoo nraug, muaj nyiaj los kuj muaj nyiaj, tsis txom nyem tsis pluag li koj tus ntawm koj na. Thaum kuv los yuav koj, koj muaj ib choj thiab ob kis xwb na. Ces thaum no yus yog tus txiv yus tu siab, los yog hais tias tus txiv yuav hais rau tus niam hais tias, pluag li koj na, thaum kuv cov hluas nkauj zoo li zoo na, muaj tej tug loj siab haib li haib, muaj nyiaj niam txiv ua nom ua tswv, kuv tsis yuav, es kuv tsis yuav lawv, lawv kuv yuav koj na. Yog kuv yuav lawv mas kuv yeej zoo npaum no, tam sim no lub neej ntshe kuv twb yog ua nom ua tswv los yog kuv twb muaj txiag nplua nuj tsav tsheb iav tsau, caij tsheb zoo li zoo, nim no nrog koj caij tib lub mos taus lwj lwj xwb na. Qhov no tsis sib haum ib sim neej nyias xav nyias mus. Tam sim no peb kuv xav tias peb lub neej ne tsis paub tias puas tsawg feem pua los, tiam sis ntshe 60 70 feem, 60 feem pua ntshe lub neej xav mus li kuv xav no tag nrho. Zoo li no tag nrho muaj keeb khub niam txiv luag lam ua lub neej luag ntxhi xwb tiam sis ho luag lub siab mas lwj kam dig xwb na. Vim li cas peb cov txiv neej thiaj ua hluas tag npaum? Vim li cas nej cov poj niam thiaj ua hluas tag npaum? Nyob rau hauv lub neej, cov teeb meem no nws muaj ntau cav cov nyom heev, tsis paub tias xyov yog tim tog twg li. Tam no kuv yeej luj tsis tau hais tsis tau, vim tej nyuag kev ntxias dag tej nyuag kev no, qhov yus pom piv txwv tias tus ntses koj txhom tau hauv lub pob tawb los nws yeej tsis, tus ntses koj mus xuas tau teg nplawm koj txhais tes dhau los mas loj tshaj plaws li na, tiam sis yog hais tias koj ntes los ntsaws tau rau koj lub pob tawb nws puas yuav luaj tus koj ntes hauv? Tiam sis koj xav tias tus loj tshaj, yog koj ntes tau koj yeej tsis qhia koj cov phooj ywg los tsis qhia koj pab khub mus ntes ntawd hais tias tau tus luaj li ntawd lauj. Tiam sis koj ib pliag mus koj tias yug, kuv xuas tau ib tug no mas loj tsis loj li, teb kuv tes mas ub xyov dua qhov twg vos tsis tau li mas koj mas muaj siab tiag tiag pheej nco ntsoov thib ntawd xwb. Txoj kev ua neej muaj ntau tsav ntau yam tsis zoo li lub siab xav. Los rau niaj hnub tam sim no muaj qee khub niam txiv, qee khub txij nkawm, lawv yeej tsis sib nkag siab li. Tiam sis tsis pom qab ua cas vim muaj me tub me nyuam lawm. Yog tso sib nrauj sib tso tej me tub me nyuam yuav ua ntsoj ntsuag yuav tsis muaj tus hlub, yog li ntawd pheej maj mam ua cas lwj sib ib mus saib yuav txog rau thaum twg xwb. Cov teeb meem no yog hais tias thaum kuv tham cov lus tag no lawm los koj txawm yog tus poj niam los tus txiv, kuv xav kom koj mus ua twb zoo xav es los hais ua cov lus zoo. Yog thaum yus ua txoj kev zoo tag rau yus tus poj niam los yog yus tus txiv ntawd lawm, ua raws txoj kev dawb ncaj ncees, txawm koj yog tus khwv tau nyiaj ntau tshaj thiab muaj peev xwm tshaj, tej zaum koj yeej muaj hmoo tshaj thiab koj yeej muaj kev txawj ntse tshaj, koj khwv tau nyiaj ntau tshaj los koj noj txhob cem cem nws thiab, nws pab koj tsis tau ib qho los nws yeej pab tau koj ib qho. Txawm yog koj tus niam, yog koj tus poj niam los yog tus txiv ntawd, nws yeej pab tau koj ib qho lawm, koj txhob muab nws cem tas tas, txhob muab nws saib tsis taus, nws txhob mus muab nws caij tsuj zoo li tus kaj tsuj ntsaum qis qis. Koj puas paub tias muaj ib hnub twg ib yam koj ua tsis tau koj yuav a xais nws. Neb txoj kev sib hlub yog niam txiv twb yog ntshaw txoj kev sib hlub sib pab peb thiaj li sib sau los ua neej ne. Yuav muaj ib lub sij hawm yav qos ntug yeej muaj yav loj yav me, yeej muaj ntu loj ntu me. Lub sij hawm thaum leej twg yog tus mus nyob rau ntu ntug ntawd los leej twg yog tau sib cawm hauv kev ua neej. Tsis txhob niaj hnub hais ua hnub ua hmo hais tias koj mas khwv tau npaum ub npaum no, tus txiv yeej khwv tsis tau los yog tus txiv khwv tau npaum ub npaum no koj yeej khwv tsis tau. Niaj hnub nrhiav qhov ntawd los ua teeb meem tsis xav sib hlub na. Yog koj pheej ua li no, yog koj yog tus niam koj pheej ua li no rau tus txiv los yog tus txiv pheej ua li no rau tus niam ces yuav ua rau koj mus rau tom ntej. Thaum koj tus txiv no mus pom ib tug hluas nkauj nws ua zoo zoo hais zoo zoo rau nws ces nrhiav zaub nrhiav mov sov so rau nws noj, lub caij paub tias yuav los yuav mus luag yuav tsum tiam tiav los rau ces lub sij hawm ntawd koj tus neeg ntawd nws ntxeev siab rau koj ntag. Los yog koj yog tus txiv es koj pheej hais lus phem li ub li no, thaum koj tus poj niam mus tom tej nws ho pom lwm tus txiv neej luag hlub hlub luag tus poj niam, ces thaum no los nws thiaj yuav ntxeev siab rau koj. Tiam sis txawm yog txoj kev ua neej zoo li no, peb thiaj li muaj kev sib nrauj sib tso, thiaj li muaj kev ua loj ua hluas, poj niam thiaj mus tham hluas nraug, txiv neej thiaj mus tham hluas nkauj, nyias thiaj mus lam nyias lub paj hlwb zoo li niaj hnub tam sim no. Tej zaum yus hais hais tsis tau nws, yus xav tias kav liam los mas, puas chawj, nws hais tsis tau nws ces yus mus yus thiab. Tiam sis teeb meem yuav los tshwm sim rau hauv lub neej muaj ntau tsav ntau yam. Muaj coob leej ntau tus poj niam nws yeej muaj qhov zoo li no thiab. Thaum cov poj niam chim na, qhov rooj liaj kiag tsis pub tus txiv neej mus nrog pw li ntag. Pw los yeej tsis pub kov qhov twg li, nws vov nws ib daim pam. Koj xav tias koj yuav ua kom tus txiv neej tais na, koj tab tom yuam kev taug txoj kev tsis yog. Nco qab ntsoov, koj pub nws tsis tsau, nws txog tom tej nws tshaib nws noj na, tsis hais poj niam los yog txiv neej na. Yog tus neeg koj nrhiav zaub nrhiav mov rau noj tsau tsau los mus txog tom tej luag niam noj nqaij txhiab nqaij ci nws yeej tsis nqhis sav. Yog li ntawd thaum kuv tham cov lus no tag kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tej zaum nej yuav muaj txoj kev xav. Vim hais tias muaj ntau tsav ntau yam qhov kuv tham no kuv yeej tham tsis ntxaws, kuv tsis yog ib tug xib fwb, tsis yog ib tug laus neeg, tiam sis lub neej no nws yeej muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv. Yus txhob mus xav rau hais tias luag niam khwv tau npaum ub npaum no, luag khwv tau lab, luag khwv tau xeem, luag khwv tau twb, qhov ntawd yog luag txoj hmoo, luag muaj peev xwm ntawm luag. Yus khwv tsis tau, luag khwv tau 100 lab, yus khwv tau 10 lab, luag khwv tau 10 lab, yus khwv tau 1 lab xwb los puas chawj. Qhov ntawd vim yus txoj hmoo yus tsis zoo li luag, yus tsis muaj peev xwm li luag, yus khwv tsis tau npaum luag, tiam sis yus paj yav noj paj yav haus li qhov yus ua tau, tsuas lub neej muaj kev kaj siab, me tub me nyuam nyob dhia rhwb rhees, tsis nco qab nyuaj siab dab tsi, ntuj teb tag hmo yuav maub mus txoj kev twg los tsis nco qab ntshai dab ntshai tsov, ntshai tub sab tub nyiag. Yus xav hais tias kuv yog tus neeg dawb huv, kuv yeej tsis ntshai leej twg, yuav mus qhov twg los yeej mus tau. Txawm koj yuav muaj txiag thiab nplua nuj npaum twg los yog koj ua lub neej tsaus ntuj nti zoo nkaus li tus nas tsuag es ntsia ntsoov tus dav saum ntuj xyov hnub twg dav yuav muab koj tsuab. Ua ntej yuav tawm hauv lub tsev los yog lub qhov tuaj mas yuav tsum ntsia ntsoov saum ntuj seb puas muaj tus dav xwb. Yog thaum koj zoo li no, lub neej txawm muaj txiag nplua nuj los nws yeej tsis muaj qhov lom zem npaum cas rau koj. Yog li ntawd peb ua neeg nyob nyias tiam nyias daim ntawv saum ntuj los.